Jo lason hedi, lason akanglit apot ke hedi, ichu along chivi longte ichu mepik tho, ichu silky pik tho. Pen ahormu abang ladak si bikok, anke nalo de Risina ke. Jo lo chelang bai konat to damjuilo nalo da. Oh. Dak si lo chelang jo inut abang ke. Pen abang ni abang ke pha-ok ne lahelo pha-ok kreng abang ke jo. So, kopi pen abang ke selam mami, la neli nangthan si share pon ikpo, nanglitum nanglang-dun-ik bom oi. De. Hello everyone, kardom lapen welcome back to my another new vlogs. So, pini a-vlogs abang ke, neli nangthan nangchi share pon ikji pu abang ke lalo hedi. Non abang ke, osomar atum exam suli bomlo mati di, amatsi non lo than-et jat-etlo jo. Arni kangsam pensi lo thanlo, lapen non abang ke apor abang ke 7 o'clock lo, lapen non osomar tangta lo porhi stop noi pulo, neta sir aphan lo kethan tanglo, lapen la tina pen tali nangta choklo lo chelang nangnelo, anke non han an chotun nang ready, ako mo han an chotun tang-et, chotang-et jat-et abang ako chelang pachelang thu nang. Non abang ke stop lo, lo chelang abang. Pamo arni kangsam pen lo chelang saidel hedi. Lasi non abang ke lam bangso elo, recipe abang nangthan pon ikpo, pi recipe ma non hat baji lo jo. Hat baji non han an chotun nangpo. La jo. Pini ke elephant apple, plimplam, ili Karbi alam pen plimplam, English pen elephant apple, Oxomiya pen abang ke outenga pule hedi. So lapen, nangtum already theklong-iklo pha-ok hedi. Jo la pha-ok akreng, lasi selam ponji pi hedi. So neli ke hedi, first time lang cholongle. So first time la neli cho selam ponji hedi, lata YouTube lang lang lasi neli ke selam ponji koson dong ke selam ponji ne chini pin lang. Mo chumi ma chunu ma neli mo aphi nangtum kom bek nangchipi thupo hedi. So non abang ke selam pon iklo nang de. La phai lep nanglang ho ekdom sungpi inglit lam titi. So non abang ke lale start pon iklo nang. Ho. Pen abang ke harsun lepon na, theni bagan non ne. Ai, Risina, an chotun nang to. La kitab chibi ano. Anke abang ke lalo jo. Keselam ponji with pha-ok pen. Harsun ni lok ta nangpo. Hello. Ano na cepat. Nilai le. Jo lason hedi, lason akanglit apot ke hedi, ichu along chivi longte ichu mepik tho, ichu silky pik tho. Ante neke chivi tha he inglit ong jo. Chivi di ma nang talin. Sina chivi di ma. La he ano de la, lahai abang. Inut abang ke harsun so tok pon bomlo. Anke ne abang ke han an tun pon bomlo hedi. Non laso plimplam abang ke labang ke chui aphan abang jo. Han along ketun aphan abang ke non lep-etlo. Non abang ke han along aphan ta nangpaklang po de. Lake pha-ok lo. Lake plimplam lo jo. Lapen jangthu pen kali mati di ke selam ponji lasi kerahi so ma sose ma pusi di, pu lang arsi pron pron lo. So kerahi abang so dak lo. Lapen ok abang direct pidetlo jo. Mane ok akreng pu ta di krengpik ani kali he. Just kreng sisi ya hedi jo lason ok akreng lo. Lapen arnu pon bomlo jo. Lapen non ako neli ingti tharmija la pidundelang, angse pu ajangthu pachon sinang neli kup chek po. Pen kup pen ako puthot langthulo. La ok ajangthu abang hedi asa abang chonlo jo, athe dry si selam ponji mati di. Amatsi la ok athu do, la ok athu ajangthu pen amatsi la ok abang arnu ipu pi hedi. Amatsi non abang ke jangthu pipe lapusi arnu bomlo. Pamena ok ajangthu nangchon bomlo, anke seta segreng lo he. Non dry selam pon bomlo, lapen non pha-ok ke choki than ako lang-ok nai mati di. So lang-ok abang ke jo, borok ok jon ni jon thom, lasi selam pon puplo non kerahi dang-etlo jo. Lapen lata lasonlo simple lo, arsun ke-er pasek po, ok jok po, bok bok pidun po, langdun chom hedi. Jo lasonlo, kaprek style jada thekthe, bonseta nangliphan nangchi share pon iklo he, nanglitum jose nanglining dok pulote like pi iknoi de. Lapen non abang ke ingti tharmi ta pipo, a-ok penang an arnulo jo. Lapen non abang ke lang sedung un thupo ladak abang. Lapen lapu puthot pha-ok abang langthu nang, ekdom dry pik anlo, lapen ajangthu ta nangchon pik anlo lang-iknon jo. Ladak jangthu pidunde pin ta choklo, ok arnu hedi, nanglitum pha-ok ahan pulote la jangthu pidun nangnelo, mane neli ketun ke lasonlo jangthu pidundelo, la ok hedi un-an pu arnupo, anke pha-ok athu dokok mati di, athu nangpachonpo. Anke lapensi arnu ipin titi lo hedi. Hoi, ke-up ta lasonlo, lapen jangthu karnu ta lasonlo. Neli ladak harsun ke-er ta pidun hedi mo a-gravy aphan pial he. Lapen non ako harsun ke-er pidun-et pen la plim plam ta chichit lep nini si hedi ladak pidunlo. Lapen pamu pen ke neli ta ingti tharmit ajat ta pidunde mati di. Lasi non si ingti tharmit lapen mosola ke jeera powder, dhania powder, meat masala, biri kaduk, garam masala, harsun hanso ketok dola-an ya. Lapen la inon color abang kelang me hedi, pura dry si neli keselam pon, pa-ok akreng si ako dry keselam pon thulang. Ingnek me di. Bonsita mane kecho kangtung ya hedi, pa-ok akreng pen la plim plam hedi, lasonsi kecho kangtung. Mane kecheng abang henru pensi tun ponji pial hedi, amat ajo ke henru pen kenangnelo laho pial hedi. Amatsi la dry si selam pondetlo lapu plim plam pen hedi. Lapen non abang ke la pha-ok along abang ke mosola hai pithailo, lapen hala abang kup cheklo. Lapen non abang ke la lang-ok along abang ta ako same method lo jo, mosola pinai mati di, jeera duk, dhania duk, lapen harsun hanso ketok tang hedi, jo la-an chotlo kepidun ke lang-ok along abang ke. Kaprek ke ajat mosola ta pidundelo. Lasi non abang ke lahai pithailo mati di, anke ingvoi pon phruipo, anke ako lata kup thu chekpo. Lapen non ako la phak-ok abang chelang thunang, angnim abang ke nempur jinlo he. Phak-ok, ok angnim along te masi aning dokde abang do. So, nempur lo angnim abang ke. Lapen non abang ke ingvoi pon-et nang, gas ami adi abang ne ekdom pabihek, nanglitum theklong abang la phak-ok han itun kerahi along abang gas ami pabi-o. Lapen la lang-ok along abang ke alang dosor mati di, labang gas ami adi abang pathe-o le he. Lapen la inon pura dry lo, hala harsun ke-er abang ke gravy ason chemanlo. Lapen jangthu la inon jo. Dak nanglitum jangthuji. Ako arnu ithu plong hedi, ekdom pamat pa jangthu chun-elo. Non abang ke pha-ok athudetlo labang ke, ajangthudetlo. Non kup thu chek nang, ke-up pen loksi pamen ponpo. Hello everyone, non abang ke jo apor abang ke 7:30 lo. Lasi non abang ke ok abang ke dry kuri pon bom le ha. Lapen non abang ke del kre lo jo. Non ke choponji pu neli la jo. Plim plam. Hantun chot ke chokche mati di, chot ta chopon ni labang ke ingti. Hantun bomlo, put hantun bomlo, sophi ta. Lasi chopon bomlo jo. Nangtum choni hang ma ahi ma plim plam hedi. Phak-ok ong ingki pon ma lo, ake plim plam jo. Ha? Athe so hai lang hedi, la-an arak ke ave. To la aphansi ok pachomat pon toi. Aha. Elaga माछ तो elephant apple and pork बनाया है। टेस्ट करो तो कैसा लगा, मुझे कमेंट में बताना। कलर कैसा है? अच्छा है क्या? ये पूरा ड्राई बनाया है। Abang ke lang-ok abang le. Athu side lo lagi jangthu ke le. Arni lo kangtang on athu na ingjir lap lo ne, ok thak lap de. टेस्ट करो ना। Lapen non han ethang abang ke men-etlo, kopi han abang lo. Pha-ok abang men melang de, lang-ok abang men chile di. Lapen la pamu ketum aroti lo. Non abang ke la kekoi pon thupo pulo di, hukan roti. Lapen non tawa ta ne bohai-etlo. Lapen lapu abang ke kerahi abang ke pha-ok nang ta men melang. Ne dry pinak langdung pen kalde mati di. Amatsi non abang ke pha-ok abang pu gas ami adi pabi pon hoi pensi tun pon bomlo. Lapen non pu neli ta roti abang ta belong tang pon bomlo, selam pon bomlo jo. Lapen la kopi api lo angreng bom nanglitum chini ma, ajo ro pulote la samrik samrong hedi kangreng arki dodo mati di, jo laso arki lo non abang ke, ingreng jikjik jakjak lo. Lapen non abang ke pha-ok abang ta men thulo jo, ajangthu lang inon. Laso jangthu nanglitum ejo ba bikok tha, lake hedi pura ghi asonsi mandetpo, ekdom lok ham hedi, son athu cheplangdetpo. Lapen non abang ke plim plam kadokave han ta menlo jo. Lapen nangli thanai cheshare pon ikji pi alo, plim plam pen pha-ok kosonsi kachotun pon ma hedi. Apor abang ke lapu laben pen non 8:20 lo, 8:20 an le-etlo jo. Lapen non abang ke nelitum an choserak rakpo. Pen kadokave an ta dome thak me de ho. Ajo keme kadokave aphan ta. Pen pini abang ke plim plam pen pha-ok si choselamlo. Nangli than ta lasi nang cheshare pon iklo. Lapen lapulo chomesen lo jo.